El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como el eco de una ola rompiendo contra las rocas de Alicante. Miguel. No seas idiota. Los hombres no miran así a otros hombres en esta casa. Pero yo ya lo había visto. A él. José. Desnudo bajo la luz de la luna filtrándose por la ventana entreabierta. Su piel oliva brillando como si el mar mismo lo hubiera besado. En ese instante, mi mundo se partió en dos, una parte queriendo huir de la vergüenza familiar. La otra anhelando cruzar el patio y tocar esa espalda marcada por cicatrices que contaban historias que yo nunca imaginé. Me llamo Miguel. Tengo 25 años y soy pintor. O al menos eso intento ser en esta ciudad que huele a sal y a azahar. Donde el sol quema la piel pero no el alma. Vivo en un viejo caserío en el barrio de Santa Cruz. Con vistas al castillo de Santa Bárbara que se yergue como un guardián silencioso sobre el caos de la vida. Mi familia es de esas que aún rezan el rosario los domingos y cenan paella los sábados. Con mi padre contando anécdotas de su juventud en las fiestas de las hogueras de San Juan. Pero yo, desde niño, siempre he sido el raro, el que dibuja en lugar de jugar al fútbol. El que sueña con colores en vez de con goles. ¿Y ahora? Con José al otro lado del muro. Todo se ha vuelto un torbellino de deseo y duda. Aquella noche, después de la cena, no pude dormir. El calor de junio en Alicante es asfixiante. Y el zumbido de las cigarras parecía burlarse de mi insomnio. Me levanté. Tomé mi cuaderno de bocetos y me acerqué a la ventana que da al patio compartido. La luz de una vela parpadeaba en la habitación de José. Y allí estaba él. De pie frente a un espejo roto. Quitándose la camisa con lentitud deliberada. Sus músculos se tensaban bajo la piel. Y vi las cicatrices, una larga en la espalda. Como un río seco. Y otra en el hombro. Irregular. Como si un animal la hubiera arañado. ¿Accidente? ¿Pelea? ¿Amor violento? Mi lápiz voló sobre el papel. Capturando cada línea. Cada sombra. Dibujé su nuca. El cabello negro revuelto cayendo en rizos salvajes. Y de repente, él se giró. Nuestros ojos se encontraron a través del vidrio. No grité. No me escondí. Solo lo miré. Y en ese silencio, algo se rompió dentro de mí. Al día siguiente, el sol ya abrasaba las calles empedradas cuando salí a tender la ropa. José estaba en el patio, fumando un cigarrillo rubio, con una camiseta ajustada que no ocultaba nada de su figura atlética. Era alto, con ojos verdes como el mar en tormenta, y una sonrisa torcida que prometía secretos. Buenos días. Vecino, dijo con esa voz ronca que arrastraba las erres como en las coplas flamencas de Cádiz. Aunque él era de aquí. De Alicante. O eso decían los rumores. He visto tu ventana anoche. ¿Eres artista o solo un voyeur? Su tono era juguetón. Pero había un filo. Como el de una navaja oculta en el bolsillo. Tragué saliva. Sintiendo el rubor subir por mi cuello. ¿Artista? Supongo. Me llamo Miguel. Extendí la mano. Temblorosa. Y él la tomó con fuerza. Su palma callosa rozando la mía como una promesa. José. Respondió. Y en ese apretón, sentí el pulso de su vida latiendo contra el mío. Hablamos poco al principio, del calor. De las procesiones de Semana Santa que ya se acercaban. De cómo el mar siempre llama a los alicantinos como un amante celoso. Pero sus ojos me devoraban. Y yo, torpe como un novato en la Real Academia de Bellas Artes, solo podía balbucear sobre mis cuadros a medio terminar. Esa tarde,
Lo invité a mi estudio improvisado en el sótano. Era un caos de lienzos manchados de óleo, tubos de pintura y el olor a trementina que impregnaba todo. Le mostré mis obras, paisajes del puerto con barcos fantasmas, retratos de madres con ojos tristes. Y uno nuevo, inspirado en él. Aunque no lo confesé. José se acercó, rozando mi hombro con el suyo, y murmuró: «Tienes talento, Miguel. Ves el alma en la gente». Su aliento cálido en mi oreja me erizó la piel. Nos sentamos en el suelo, compartiendo una botella de vino tinto de la tierra. Y él empezó a hablar de su infancia en los barrios bajos de Alicante. De un padre ausente que se perdió en las olas del Mediterráneo. De una madre que cosía vestidos para las falleras pero soñaba con ser bailarina. No mencionó las cicatrices. Y yo no pregunté. En cambio, le conté de mi propia cárcel, la presión de mi familia para que dejara los pinceles y me uniera al negocio familiar de pescadería. Ellos no entienden, dije. Y él asintió, su mano posándose en mi rodilla por un segundo eterno. El primer beso llegó como una tormenta de verano, repentino, furioso, empapándonos de sal y deseo. Estábamos en la playa del Postiguet. Al atardecer, con el castillo silueteado contra el cielo púrpura. Habíamos caminado en silencio después de una cena en un chiringuito, donde el arroz a banda nos había atado en risas compartidas. De pronto, José me tomó del brazo. Me giró hacia él y sus labios se estrellaron contra los míos. Sabía a mar y a humo, a promesas rotas y a libertad. Mis manos subieron a su nuca, enredándose en ese cabello que tanto había dibujado. Y por un momento, el mundo se redujo a nosotros dos. Dos almas perdidas en la arena caliente. Pero el idilio duró poco. Una semana después, mientras pintaba en el balcón, vi a José salir de su casa con una mujer. Era alta, morena, con un vestido rojo que gritaba pasión andaluza. Se besaron en la puerta. Un beso profundo, posesivo. Y algo dentro de mí se quebró como un lienzo rasgado. ¿Quién era ella? ¿Esposa? ¿Amante? Corrí a mi habitación, el corazón martilleando como un tambor en las fiestas de moros y cristianos. Esa noche, cuando él vino a mi ventana con una guitarra y una canción de Joaquín Sabina, lo confronté. ¿Quién es esa mujer? ¿José? ¿Jugabas conmigo? Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas. Y él palideció, sus ojos verdes nublados por la culpa. No es lo que piensas, Miguel, suplicó, arrodillándose en el patio bajo la luz de la luna. Es mi hermana, Carmen. Vive en Valencia. Vino a visitarme por unos días. Me mostró fotos en su teléfono, ellos de niños. Riendo en la playa, ella con un anillo de casada en la mano. La vergüenza me invadió como una ola fría. Lo abracé, disculpándome entre sollozos. Y él me besó la frente, susurrando: eres el único. Mi artista. El único que me ve de verdad. Nuestra relación floreció como el azahar en primavera. Paseábamos por el explanada de España, mano a mano en la penumbra de los ficus centenarios, robándonos besos entre los helados de turrón. Él me enseñó a tocar la guitarra, sus dedos guiando los míos en acordes de bulerías que hablaban de amores imposibles. Yo le pinté retratos, uno con el mar de fondo, otro desnudo en mi cama. Su cuerpo un mapa de deseos que explorábamos noche tras noche. Hablábamos de todo, de la homofobia que aún acechaba en las tabernas de pescadores. De cómo mi familia me miraría si supieran.
De su sueño de abrir un bar de tapas con música en vivo. Juntos, decía él. Y yo lo creía. Con la fe de un niño en las procesiones. Pero las sombras se alargaban. Una noche. Durante la cena familiar. Mi hermano mayor, Antonio, me pilló revisando mensajes en el teléfono. Ese José. He oído cosas. Murmuró. Con el ceño fruncido como el de nuestro padre. ¿Qué cosas?, pregunté. El tenedor temblando en mi mano. Trabaja en el puerto. Pero no solo descargando cajas. Dicen que está metido en deudas. Que debe dinero a tipos duros del barrio. Mi estómago se revolvió. José nunca mencionó deudas. Esa misma noche. Lo esperé en el patio. Él llegó tarde. Con el olor a sal y a algo metálico en la ropa. ¿Es verdad? ¿Deudas? ¿Por qué no me dijiste? Sus ojos se endurecieron. Las cicatrices pareciendo más profundas bajo la luz cruda. No quería preocuparte. Miguel. Es del pasado. Mi padre dejó deudas cuando murió. Y yo. Pagué como pude. Me contó entonces la verdad a medias, peleas en el puerto por cobrar deudas. Una navaja que se le escapó en una riña. La cicatriz en la espalda de un golpe que casi lo mata. Pero te juro que lo tengo controlado. Por ti. Lo dejaré todo. Lo creí. O quise creerlo. Porque el amor es ciego como un toro en la plaza. Los meses pasaron en un torbellino de pasión y miedo. En octubre. Durante las fiestas de las hogueras. Quemamos efigies de nuestros demonios en la playa. Y él me propuso mudarnos juntos a un piso en el centro. Cerca del mercado central. Empecemos de cero. ¿Mi vida? Dijo. Y yo asentí. Pintando su rostro en llamas de cartón. Pero el destino. Ese cabrón con acento valenciano. Tenía otros planes. Una mañana de noviembre. El viento del levante azotaba las persianas cuando recibí la llamada. Era la policía. José había sido arrestado en el puerto por posesión de mercancía robada. Droga. Miguel. Cocaína escondida en cajas de pescado. Me dijo el agente con voz monótona. Como si recitara el menú de un restaurante. Mi mundo se derrumbó. Corrí al comisariat. El corazón latiendo como un bombo en la tamborada de Alcoy. Allí estaba él. Esposado. Con moretones frescos en la mandíbula y los ojos hundidos. ¿Por qué? ¿José? ¿Por qué me mentiste? Se derrumbó contra la pared de la sala de visitas. Lágrimas surcando su rostro curtido. No era droga. Amor. Eran antigüedades. Piezas de un naufragio que mi padre dejó. Las vendía para pagar las deudas de mi madre. Que está enferma en el hospital de la fe. Pero esos cabrones del puerto. Me tendieron una trampa. Me acusan de tráfico para cubrir sus propios líos. Su voz se quebraba. Y yo quería creerle. Dios. Como quería. Pero las pruebas, fotos de paquetes blancos en su furgoneta. Testigos del barrio que juraban haberlo visto cargando en la oscuridad. Si sales. ¿Qué? Vuelves a eso, grité. La voz ahogada en sollozos. Él extendió las manos esposadas, por ti. Miguel. Juro por la Virgen del Remedio que cambiaré. Dame una oportunidad. Lo visité cada semana. Cruzando Alicante en autobús bajo la lluvia que lavaba las calles de pecados. Le llevaba dibujos míos. Bocetos de un futuro juntos, nosotros en una casa con jardín. Él sirviendo tapas.
Yo exponiendo en la galería del ayuntamiento. En las cartas que me enviaba. Escribía poemas torpes. Inspirados en Lorca, verde que te quiero verde. Como tu mirada en la playa. Miguel. Mi duende eterno. Pero el duda crecía como hiedra en mi corazón. Mi familia lo supo todo, mi madre llorando ante el altar. Rezando por mi perdición, mi padre callado. Pero con los puños cerrados como en las corridas de toros. Es un delincuente. Hijo. Déjalo ir. Me dijo Antonio. Y por primera vez. Dudé. Navidad llegó envuelta en niebla y luces parpadeantes en el puerto. José salió bajo fianza. Gracias a un abogado que pagué vendiendo 3 cuadros en una feria improvisada. Lo esperé en la estación. Con un abrigo viejo y el corazón en la garganta. Cuando lo vi bajar del tren. Flaco. Con barba de varios días. Corrí a él y lo abracé como si el mundo se acabara. Te amo. Susurré. Y él respondió con un beso que sabía a libertad robada. Regresamos a mi casa. Donde mi familia fingió no ver. Pero el aire estaba cargado de juicios mudos. Intentamos reconstruirnos. Él encontró trabajo en una taberna del barrio. Sirviendo sangría y contando chistes a turistas ingleses que no entendían el alma alicantina. Yo exponía mis obras en una pequeña galería cerca del castillo. Y una noche, durante la inauguración, vendí el retrato de José por una suma que nos permitió soñar con el piso. Míranos. Me dijo esa noche en la cama. Su cuerpo entrelazado al mío bajo las sábanas de lino. Somos invencibles. Pero en sus ojos vi el fantasma de las cicatrices. Y supe que no todo estaba dicho. El secreto estalló en febrero. Durante el carnaval. Alicante se vestía de máscaras y plumas. Y nosotros. Disfrazados de amantes griegos, el de Apolo. Yo de Daphnis. Bailamos en las calles hasta el amanecer. Pero al volver. Encontré su teléfono vibrando en la mesita. Un mensaje, José. El pago o te delato todo. Incluyendo lo de Miguel. ¿RR? ¿Quién? Rebusqué. El pánico subiendo como bilis. Y hallé correos, deudas con un prestamista del puerto. Promesas de pago con trabajos sucios. Y peor, fotos nuestras. Íntimas. Enviadas como garantía. Si no pagas. Las mando a tu familia. A la de él. Que vean que sois. El mundo se tiñó de rojo. Confronté a José al amanecer. En el balcón con vistas al mar gris. ¿Me usaste como escudo? Nuestras noches. Nuestros besos. ¿Eran parte del chantaje? Él cayó de rodillas. El rostro demacrado. No. Miguel. Juro por mi madre moribunda que no. SR es Raúl. Un ex socio. Me obliga porque sabe de nosotros. De lo que somos. En este barrio. Ser gay es un arma. Una debilidad para ellos. Lágrimas calientes. Promesas rotas. Lo golpeé. No con el puño. Sino con palabras, me has destruido. Mi familia ya me mira como a un paria. Y ahora esto. ¿Cómo confío en ti? Huí. Corriendo por las ramblas desiertas. El disfraz de Daphnis hecho jirones. Sintiendo el peso de la traición como una cruz en Semana Santa. Días de silencio. De lienzos en blanco y noches en vela. Mi madre intentó consolarme con sopa de pescado y rezos. Pero sus ojos decían, te lo dije. Hijo. Los hombres como él traen ruina.
Antonio me ofreció un trabajo en la pescadería. Para enderezarte. Pero yo me negué, aferrándome a mis pinceles como a un salvavidas. José me escribía cartas, deslizándolas bajo la puerta: perdóname. Mi luz. Sin ti. Soy un barco sin puerto. Las leía y las quemaba, el humo subiendo como mis esperanzas disipadas. El clímax llegó en abril, con la llegada de la primavera y las flores de jacaranda tiñendo las calles de púrpura. Raúl, el prestamista, me encontró en la galería. Era un hombre corpulento, con tatuajes de anclas en los brazos y una sonrisa de tiburón. Tu novio me debe 5.000 euros. Chaval. O pagas tú, o esas fotos van a la prensa local. Imagina los titulares: artista alicantino en escándalo gay. Punto. El odio me invadió. Un fuego flamenco en las venas. ¿Por qué él? ¿Por qué no lo dejas en paz? El río. Un sonido gutural como el de un toro enfurecido. Porque es débil. Como todos vosotros. ¿Y tú? Con tus dibujitos. ¿Crees que puedes salvarlo? Corrí a buscar a José, encontrándolo en la playa del Postiguet, sentado en la arena, mirando el horizonte como si quisiera ahogarse en él. Lo enfrentaremos juntos, le dije, tomándole la mano. Él negó con la cabeza, los ojos rojos. No, Miguel. Esto es mi cruz. Mañana me voy a Valencia. Con Carmen. Le diré a Raúl que pague con mi vida si quiere. Pero tú quédate aquí. Pinta. Vive. El rechazo me dolió más que cualquier cicatriz. ¿Me abandonas? ¿Después de todo? Grité. Las olas lamiendo nuestros pies como testigos mudos. La discusión se convirtió en un huracán de palabras y lágrimas. José confesó todo entonces. Bajo el sol implacable que no perdona secretos, las deudas no eran solo de su padre, sino suyas propias. De noches de juego en casinos clandestinos del puerto. De apuestas perdidas en carreras de caballos en el hipódromo. Quería ser el hombre que mereces, Miguel. Fuerte. Estable. Pero soy un desastre. Un gitano sin carromato. Sus palabras me partieron. Porque en ellas veía mi propio reflejo, el artista fracasado. El hijo rebelde. El amante ingenuo. Lo abracé allí mismo. En la playa. Con el mar rugiendo su aprobación. No eres un desastre. Eres mío. Enfrentémoslo. Planeamos la trampa esa misma tarde. En mi estudio. Con un mapa del puerto dibujado a lápiz. Contactaríamos a Raúl en un almacén abandonado, fingiendo el pago. Y alertaríamos a la policía. Es riesgoso, advertí. El miedo atenazando mi garganta como una soga en las fiestas de la Magdalena. José sonrió. Esa sonrisa torcida que me enamoró. Por ti. Arriesgaría el paraíso. Esa noche. Hicimos el amor con urgencia. Como si fuera la última vez. Sus cicatrices bajo mis dedos recordándome que el amor verdadero lleva marcas. El encuentro fue en la medianoche del viernes. Con la luna llena iluminando los muelles como un foco de teatro griego. Alicante dormía, ajena al drama que se tejía en sus entrañas. Llegué primero. Con un maletín falso lleno de periódicos enrollados como billetes. Raúl apareció con 2 matones. Sombras fornidas con acentos de Levante. ¿Dónde está el maricón?, gruñó. Y yo señalé la oscuridad. José surgió entonces. No como víctima,
sino como un torero en la plaza, erguido. Ojos fijos en la bestia. Aquí estoy. Cabrón. Toma tu dinero y vete al infierno. El caos estalló. Uno de los matones me empujó contra una caja. El aire escapando de mis pulmones. Pero José se lanzó. Su puño conectando con la mandíbula de Raúl en un crujido seco. Por Miguel. Rugió. Y en ese momento. Lo vi claro, su fuerza no estaba en los músculos, sino en el amor que lo impulsaba. Los golpes llovieron. Puños y maldiciones en valenciano crudo. Hasta que las sirenas aullaron en la distancia. La policía irrumpió. Luces azules tiñendo la noche. Y Raúl fue esposado. Gritando venganzas que se perdieron en el viento. Nos llevaron a comisaría como testigos. Magullados pero vivos. En la sala de interrogatorios. Separados por un vidrio. Nos miramos, yo con un corte en la ceja que sangraba levemente. Él con el labio partido. Lo hicimos. Articuló sin sonido. Y yo asentí. Lágrimas mezclándose con la sangre. Horas después. Libres. Caminamos de regreso por el Rambla de Méndez Núñez. El amanecer pintando el cielo de rosa y oro. Gracias. Murmuró José. Tomándome la mano. Por creer en mí cuando yo no podía. Pero la victoria fue amarga. Las fotos, aunque no publicadas, circularon en whispers del barrio, miradas acusadoras en el mercado. Mi madre cerrando la puerta en mi cara al volver a casa. Has traído vergüenza a esta familia. Miguel. Ese hombre te arrastrará al abismo. Mi padre. En silencio. Me dio un sobre con dinero, vete si quieres. Pero no vuelvas hasta que te arrepientas. El exilio dolía más que cualquier puñetazo. José y yo nos mudamos al piso soñado. Un ático modesto con vistas al mar. Pero las noches estaban llenas de pesadillas, él reviviendo la pelea. Yo soñando con rechazos familiares. En mayo, durante la exposición anual en el Marcú, el Museo Arqueológico, presenté una serie nueva, Sombras del Amor. Retratos de José en diferentes luces, el misterioso vecino. El amante apasionado. El hombre roto y redimido. La prensa local vino. Atraída por el escándalo. Y un crítico escribió, Miguel pinta no solo cuerpos, sino almas en lucha. Un himno al amor prohibido en la tierra de Cervantes. Vendimos todo. Y con el dinero. José abrió su bar, El Duende. Un rincón de tapas y flamenco donde la guitarra lloraba verdades. Sin embargo, el verdadero conflicto latía en lo profundo. Una tarde de junio. Mientras pintaba en el balcón, José recibió una llamada de Carmen. Su madre había muerto en Valencia. Sola. Sin que él pudiera despedirse. Fui un hijo indigno. Sollozó esa noche. Bebiendo anís hasta el amanecer. Yo lo consolé. Pero en su dolor vi el mío, ¿podríamos construir sobre ruinas? ¿Y si esto nos destruye? Le pregunté. Mi voz un susurro en la oscuridad. Él me miró. Los ojos verdes nublados. El amor verdadero no destruye. Reconstruye. Como tus cuadros. El verano trajo el clímax inesperado. Durante las hogueras de nuevo. Con las fallas ardiendo en la noche. Raúl escapó de prisión. Vino a nosotros. No con violencia. Sino con una confesión rota en la puerta del bar. Me equivoqué. José. Tuve un hermano gay. Lo perdí por culpa de deudas como estas. Odio lo que soy. Lágrimas en su rostro curtido.
Un hombre quebrado por sus propios demonios. José lo perdonó. Allí mismo. Entre el humo de las hogueras. Y yo vi en ese acto la redención, no en la venganza, sino en la compasión. Pero el PHNN vino de donde menos lo esperaba. Mi familia, alertada por un vecino chismoso, irrumpió en el bar durante una noche de cante jondo. Mi madre gritando salmos. Mi padre blandiendo una cruz como espada. Antonio acusándonos de perversión que corrompe la sangre alicantina. Eres mi hijo, Miguel. Pero esto es pecado mortal. El bar se vació. Clientes huyendo como ratas. Y José se interpuso, protegiéndome con su cuerpo. Señora, su hijo es un hombre bueno. Nos amamos. Y eso no es pecado. Es vida. La pelea fue verbal. Un torbellino de acusaciones y defensas. Mi madre se desmayó. Y en el hospital. Mientras velábamos. Ella me tomó la mano. Perdóname. Hijo. Temía perderte al mundo. Pero te perdí a mí misma con el miedo. Lágrimas compartidas. Un abrazo torpe que olía a hospital y a esperanza. No fue perdón total, mi padre tardaría años. Pero fue un comienzo. Humano. Imperfecto como toda familia española. El otoño llegó suave. Con vientos que traían ecos de la vendimia desde las tierras de Monastrell. José y yo nos fortalecimos en el día a día, mañanas de café en el balcón. Tardes de él en el bar y yo en el estudio. Noches de cuerpos entrelazados susurrando sueños. Las cicatrices de ambos, las suyas físicas. Las mías emocionales se convirtieron en lienzos compartidos. Le pinté una última serie, Renacimiento. Donde su figura emergía de sombras a luz. Un homenaje al hombre que me salvó de mi propia oscuridad. Un día de octubre. Durante la feria de Alicante. Con las casetas llenas de jotas y vino. José se arrodilló en la arena de la playa. No con un anillo, somos gitanos del alma. No necesitamos oro. Sino con una guitarra. Tocó una bulería dedicada a mí. Su voz ronca entonando, eres mi mar. Mi fuego. Mi Alicante eterno. Lágrimas en mis ojos. El mar testigo. Respondí, sí. Para siempre. No fue boda. Sino promesa. Sellada con un beso bajo las estrellas que parpadeaban como faros en el castillo. La vida no fue cuento de hadas. Hubo noches de discusiones por celos tontos. Días de pobreza cuando el bar luchaba. Visitas tensas a mi familia donde el silencio pesaba más que palabras. Pero en cada conflicto encontramos profundidad, aprendí que el amor no es posesión. Sino elección diaria, que la vulnerabilidad es fuerza. Mi arte floreció. Exposiciones en Madrid y Barcelona. Donde conté nuestra historia en charlas, el amor gay en España no es revolución. Es supervivencia poética. José. Por su parte. Encontró paz en el cante. Invitando artistas locales a El Duende. Convirtiéndolo en refugio para almas como las nuestras. Raúl. Redimido. Trabajó allí como camarero. Su pasado un recordatorio de que nadie está perdido del todo. Mi madre vino una Navidad. Trayendo turrón casero y una sonrisa tímida, mi padre. Años después. En su lecho de muerte. Murmuró, ama fuerte. Hijo. Como yo amé a tu madre. Hoy. A los 30. Miro el mar desde nuestro balcón. Con José durmiendo a mi lado. Su respiración rítmica como olas. He pintado miles de cuadros. Pero ninguno tan vivo como él. Nuestra historia no es de finales felices perfectos.
sino de humanos imperfectos tejiendo tapices de dolor y gozo. En Alicante, donde el sol besa la tierra y el mar susurra secretos, supimos que el amor verdadero no conquista sin heridas, pero siempre renace, como el azahar tras la tormenta. Y así, en esta ciudad de castillos y hogueras, encontramos nuestro hogar, no en paredes, sino en los brazos del otro. Fin.